مرحبا بكم في اليوم ان شاء الله كما رسم بعثت لكم باش نصلحوا بروبوزيسيون تاع دوفوار دو كنترول نكملوا نراجعوا به لو بي كا او ايكال 14. كاستيون 1 يقول لنا reproduire et compléter le tableau suivant. دونك احنا هنا باش نكملوا دونك نعطيو الكوبل الاسيد باز البي كا بي والكونستانت داسيديتي كا ا. بون pour remplir le tableau دونك يلزمنا نوضحوا كيفاش نلقاو الفالور دو بي كا بي دونك من خلال الدوني نتاع الكا اكسترا. بون هنا لازمنا نذكروا بالفورمول نتاعنا نتاع الكور اللي دونك يقول البي كا بون باش نحيوها هكذا دونك ناخذ الستيلو نتاعنا دونك نذكروا لي البي كا بي est égal PKE moins PKA. ولكن في الدوني ما عطاناش البي كا ا دونك نعوضوا ان لو بي كا ا دونك هذه تولي ايكال بي كا او موان لوغ دو كا ا دونك تولينا فورمي في الاخر بي كا بي ايكال بي كا او بلس لوغ دو كا ا. بون اذا نعوضوا الفالور نتاعنا الكا ا بار 5 دي بيسونس موان 4 ونعوضوا البي كا او اللي هي 14 نلقاو في التابلو نتاعنا 10 بيسونس 10,7. دونك هذه الفالور اللي حسبنا بها بي كا بي، ولكن هنا نسينا قبل ما نبداو هنا باش نعطيو الفالور نتاع البي كا بي. دونك نرجعو نعطيو الكوبل اسيد باز سانشون بون في الاكسبرسيون هنا عطانا لاسيد على اليسار باش نعطيو الفورمول نتاع الباز دونك هي نعرفوا انه لاسيد يليبير انيون اش بلس دونك نحيو له اش بلس ويبقاونا هنا ان او 2 موان دونك الفورمول دو لا باز. بالنسبه للكوبل الثاني دونك عطانا الباز نعرفوا هي الكابت انيون اش بلس دونك نزيدوا اش بلس للفورمول هذه دونك تولينا اش سي او او اش الفورمول دو لاسيد. باش نخرجوا دونك الكا ا نفس الخدمه دونك شوفوا نذكروا انه كا ا الفورمول تاعنا هي كا او سور كا بي ولكن نعوضوا الكا او بار 10 puissance moins بي كا او والكا بي بار 10 puissance moins بي كا بي دونك نعوضوا بلي فالور اللي عطاونا في التابلو دونك نلقاو الكا ا 1,78 10 puissance moins 4. Dans la question numéro 2, on comparer la force des deux acides ainsi que leur base conjuguée et justifier la réponse. Donc nous devons pour justifier donc les questions de l'un. Pour comparer l'acidité, donc nous si Ka augmente, donc on va avoir acidité augmente avec. Alors qu'est-ce qu'on va écrire? Donc Ka le plus grand et correspond donc à l'acide le plus fort. Donc nous avons fait le tableau 5-10-4 supérieur à 1,78-10-4. Alors on va déduire que l'acide HNO2 donc est plus fort que l'acide HCOH. بالنسبة للباز دونك نعرفوا هنا باش نقارنوا مش نجموا نستعملوا البي كا بي دونك هنا حسب التابلو ديجا الخدمة نتاعنا دونك إذا عندنا بي كا بي donc diminue et alors base donc sera plus forte. Donc c'est-à-dire finalement إذا عندنا احنا 10-25 أصغر من 10,7 donc يولي عندنا الباز HCO au moins est plus forte que
N O2 moins. Bon, هنا في الكاستيون هذه نجم نجاوبوا donc بطريقة أخرى. Donc نقولوا أنه plus l'acide est fort, plus sa base conjuguée est faible. ونلاحظوا هنا في الكام تاعنا ال HNO2. Donc إذا ناخذوا ال HNO2 c'est l'acide fort que HCOH. Donc sa base conjuguée NO2-, ça sera plus faible donc que la base du deuxième couple. Bon. Donc question اللي بعد. Donc question 3. Donc on va dresser partie, donc page 1, page 2. Donc maintenant on réalise un système chimique S de volume 500 ml en dissolvant dans l'eau pure des quantités égales N égale 0,5 10-2 mol d'acide nitreux et de méthanoate de sodium. Calculer les concentrations molaires initiales de HNO2 et HCO-. وهنا سؤال نجم نطرحوه منين جاتنا ال HCO-. دونك هنا نذكروا انه ال HNO2 دونك قلنا واضح كذا اسيد، مي اذا ناخذوا في الفورمول تاعنا هنا عندنا ال N A HCO. Donc هذا c'est un sel, donc il donne dans l'eau les ions Na+. Donc on forme toujours spectateur et le HCO-, donc notre ion qui va jouer le rôle de base. Alors, concentration pour la première question, concentration de HNO2 donc égale concentration de HCO au moins parce que on a la même quantité, donc est égal à N sur V. Donc en faisant le calcul, donc on va trouver égal à 0,03 mol litre moins 1. Si on passe à la question 2, alors on va écrire l'équation chimique de la réaction entre l'acide nitreux et l'ion méthanoate. Alors je vais écrire donc un petit a HNO2 plus HCO au moins avec une double flèche. J'obtiens NO2- plus HCOH. Question B. Déterminer la valeur de la constante d'équilibre de cette réaction. Donc là, je rappelle donc l'expression de K égale à pi à l'équilibre. Donc égale, je vais dire concentration des produits NO2- donc à l'équilibre fois HCOOH toujours à l'équilibre divisé par HNO2 et fois HCO-. Bon, je passe donc maintenant pour déterminer cette expression. Je vais partager cette expression en deux. Donc il y a un K égale NO2- à l'équilibre divisé par HNO2 et fois, donc là, HCOH divisé par HCO-. Et là, je vais donc je change stylo, donc je multiplie par H3 de plus et je divise par
H3O+. Donc, si vous voyez là, il y a un NO2- fois H3O+ sur 1. Donc, c'est comme si c'est Ka relative. Donc, finalement, donc je vais avoir K donc, égale Ka relative à l'acide HNO2 là fois 1 sur Ka relative à l'acide HCOH. Donc finalement, l'application numérique donc, va nous donner K égale 2,8. Maintenant, on demande de dresser le tableau d'évolution du système, donc relativement à la fonctionnement volumique. Donc j'ai réécrit donc l'équation. Donc on va remplir l'état initial. Nous avons déjà déterminé les quantités ou les concentrations initiales. Donc c'est 0,03, 0,03 là, mais 0,0 donc pour les produits. Alors l'avancement dans le sens direct, donc 0,03 je vais avoir là moins YF, 0,03 moins YF. Donc pour les produits, je vais avoir YF et YF. Donc je complète donc le remplissage du tableau. Donc on demande par la suite de déterminer la composition molaire du système donc à l'équilibre. Pour cela, il faut partir de l'expression de la constante d'équilibre K et il faut l'écrire à partir de l'écriture dans l'état d'équilibre, à savoir YF fois YF. Donc il y a un YF au carré. On va la diviser par 0,03 moins YF au carré. Et on écrit ceci égal à 2,8. Ce qui va donner là que YF divisé par 0,03 moins YF égale racine de 2,8 qui est égal à 1,67. En faisant donc les produits, donc moyen égal produits extrêmes, ainsi de suite, donc la résolution de l'équation, celle-ci, donc va nous donner que YF est égal à 1,87 fois 10 puissance moins 2 mol litre moins 1. Et par conséquent, on peut déduire aussi les valeurs des concentrations finales. Bon, on passe maintenant à l'exercice numéro 2. Mais bon, avant de passer à l'exercice numéro 2, donc je pose, est-ce que vous avez donc des questions? Donc pour cela, je passe donc la parole à Jawhar. Sans couper par le banc. منار. الو الو عسلامة منار. عسلامة. واضح الاكزرسيس ولا عندك ما تسأل فيه؟ عليها واضح يا عايزك. واضح. ما عندكش شي سؤال عند ابار حتى في البارتي هذه ابار نشوف في السؤال 2 بي ديزيامون. اي ما عرفتش علاش عملت لك القانون، مش قالك اعطيني الفالور نتاع الكا. اي ما عرفتش علاش درت 3 بلس. باهي باش نظهروا الاكسبرسيون تاع الكونستانت داسيديتي كا. ما هو احنا عندنا في الدوني في التابلو اللي عمرناه عندنا كا وعندنا بي كا بي. فهمتني ياك ماما؟ باهي احنا تو كيفاش باش نخرجوا الفالور دو كا من خلال لي دوني هذوما. تنساش احنا حسبنا كونستراسيون انيسيال. الكونستراسيون انيسيال هذيك تعطينا بي ياك هو سلمى. هو طلبنا في الكونستانت ديكيليبر.
باش نخرجوا كونستانت ديكليبر ان دو دو يمشيو نحسبوا لي فالور دي كونستراسيون على ليكيليبر وهاك الوقت يكون عندنا دوني اخر معطى اخر. في الحاله هذه دونك يلزمني انا نظهر من خلال الدوني اللي عندي. ما الحل الوحيد انه كيفاش نظهر ليكسبرسيون دو كا ا. فهمتني؟ باش نسألك ما تلزمش اني ما عادش عندي هيك فكرة وناش اسف معناتها توصل ولا انه نعملوا المشكلة ما لقيتش كيفاش نكملها معناتها يمكن تطلع غلطة نتاع ان معناتها نعمل نتاع كونفونتاسيون ان او دو موا ردوها ان نتاع ان او دو موا سور في نعملوا سامبليفي بالفي ما توصلش. لا ما توصلكش، لا ما توصلك خاطر ما عندكش معطيات باش تعرف انت الفالور على ليطا فينال. لا ما تنجمش توصل بها. الكاستيون هذه ما عندناش حل اخر خلف هذايا. معناها مي انا معناتها عملت لك الطريقه هذه فهمتي، ظهرت باش نمشيو ليكسبرسيون تاع الكا. هو في الحقيقه في الكور نوضحوها وكي يظل عندنا رياكسيون كيما هكا تولي عندنا كونستانت ديكيليبر نتاع اللي على اليسار هذوما. دونك نورمالمون معناها الاسيد اللي على اليسار سور كونستانت ديكيليبر دو الاسيد اللي هو ادروات. معناها اي رياكسيون شيميك احنا كي ناخذ اسيد باز كونستانت ديكيليبر نتاعها تلقاها تكتب مثال. لو دونك قدامك هيك هنا باغ اكزومبل نجي نقول انا مثال هنا خذيت الاسيد اهاش مع باز بي مش تعطينا باز بي مع بي اش بلس. هنا الكونستانت نتاع الرياكسيون هذه مهما كانت تكون ما نقيدوهاش ديريكتومون، نعملوها ديمونستراسيون كيما وريتك هكا. هنا ناخذ كا دو كوبل سامحني كا ا دو كوبل اه ا موان sur KA du couple BH plus B. لا BH plus B ديما نسيت قبل. معناها شفت هذه تو كا جينيرال فهمنا. معناها يولي انت احنا في الكام نتاعنا اي رياكسيون تكتب بالشكل هذا اي كونستانت ديكليب تاع اي رياكسيون. سافا وضحت؟ الله يعيشك. باهي اوكي عايشك من مزيان. مالا نتعداو ليكزارسيس نيميرو 2. Donc, on considère donc deux solutions acides. سامحوني لحظة مني. Bon, on s'allie le micro donc هنا. On considère deux solutions aqueuses d'acide notées A1H et A2H de même concentration initiale et on mesure leur pH et on trouve respectivement pH 1 et pH 2. Donc, établir l'expression du taux d'avancement final, taux F de la réaction de dissociation d'un acide AH dans l'eau en fonction de pH et C. Bon. على فكرة هنا في الكاستيون هذه كي نقول هنا دان اسيد مي يقلقناش وما نلوجوش عليه اسكو لاسيد هذا فابل ولا فور. سي لا ميم شوز. l'expression de taux d'avancement ne dépend pas de la force de l'acide اسكو فور ولا فابل. Bon, pour cela باش نعمل باش ناخذ formule de ou bien l'équation de la réaction d'ionisation d'un acide AH donc dans l'eau plus H2O. Bon, مش يعطينا A- plus le H3O+. Donc, mais l'équation هذه, on va considérer AT égale à 0. Donc, par exemple, concentration initiale C, l'eau C en excès, donc 0 et la 10 puissance moins pKe sur 2 et ceci AT égale 0. À l'équilibre, on va voir C moins YF excès. Là, c'est YF. Et pour H3O+, 10 puissance moins pH à l'équilibre. Et par définition, le taux F, c'est YF sur Y max. Pour déterminer Y max, il faut considérer que C moins Y max est égal à 0, ce qui va donner Y max est égal à C. YF
c'est la concentration de A- à l'équilibre, qui est elle-même la concentration de H3O+, qui provient de l'acide AH, mais celle-ci égale à la concentration de H3O+ à l'équilibre, moins la concentration de H3O+, qui provient de l'eau. Là, on peut faire une approximation. Et on va écrire que le H3O+, qui provient de l'eau, est négligeable devant le H3O+ à l'équilibre. De ce fait, on va avoir YF est égal à la concentration de H3O+ à l'équilibre. Et donc, finalement, taux F égale H3O+ à l'équilibre, déjà d'après le taux de définition, c'est 10 puissance moins pH. Et on va avoir 10 puissance moins pH sur C. Donc, question suivante, on va déduire la force des deux acides. Donc, pour déduire la force des acides, donc c'est une déduction. Donc, on doit revenir et calculer la valeur de taux F1 et la valeur de taux F2 à quoi égale pour chaque acide. Donc, c'est-à-dire, هنا باش نرجعوا l'expression تاعنا taux F1 10 puissance moins pH1 sur C, et celle-ci 10 puissance moins pH2 sur C. Donc la première va nous donner 3,98 10 moins 2. Donc la deuxième, on va avoir presque 0,126. On remarque bien que taux F1 inférieur taux F2, alors le premier acide est plus faible que le deuxième. Donc, ou bien finalement, donc, je m'excuse, on va déduire les forces des deux acides. Donc, pour cela. Donc, je vais avoir taux F inférieur à 1 et taux F2 inférieur à 1, ce qui donne les deux acides sont faibles. Donc, par la suite, on nous demande de comparer la force des deux acides. On va les comparer les deux. Et ça, c'est pour la deuxième question. On va comparer taux F1 inférieur à taux F2. Donc, ce qui va donner que le premier acide AH est plus faible que l'acide A2H. Donc, passons à la troisième question. Bon, alors عايزة إذا تحب تسأل سؤال نعطيها روعة. ما نجموش نعملوا ميثود أخرى معناها نقارنوهم بالبيهاش كي تبدا البيهاش معناها أبعد عن 7 نقولوا اللي هي بلو فور. أي نجموا احنا بالبيهاش مي الكاستيون بون تحكي، ولكن نتبعوا الديمارش نتاع الاكزرسيس نتاعنا. احنا تو نجموا نستعملوا من الاول هنا خاطر عندنا البيهاش وعندنا ميم كونسيدراسيون صحيح، نجموا ناخذوهم ونعتبروا كيف نتبعوا الديمارش نتاع الاكزرسيس وقت لقينا عطانا التو ونسي دو سويت بور ديتيرميني تو، دونك يولي فما الاكزرسيس فيه منهجيه، فهمتني؟
معناها مش معناها ما نحسبلكش صحيح. انت تو كي تجاوبني بالطريقه هذيك نحسبلك صحيح. علاش؟ خاطر انا في السؤال باش نخرج من المشكله هذه وتولي صحيحه 100% قلت السؤال كومباري، ما قلتش ديدوير. فهمنا؟ معناها احنا تو نولي نستعمل الميثود نتاعك انت هنا، نقول هذيك الدوزيام هنا اوترومون. شنو يقول؟ شنو هي الجوستيفيكاسيون تاع نقول دونك لو بي اش مي ا كونديسيون شي لازم نحدد le fait que nous avons la même concentration. Je vais écrire à même concentration. Je dis que le pH le plus petit correspond à l'acide le plus fort. فهمنا؟ في الحالة هذه نفس الشيء نوصلوا نفس الكونكلوزيون أنه A2H هو plus fort que AH. وكان جينا عندنا في الكاستيون معنا خدمة قال ديدوير une comparaison des deux acides. نولي كي نجاوبوا بالطريقة هذيك غلط. أيوة فهمت كيفاش؟ باهي عندك ملاحظة أخرى؟ روعة. أوكي يعطيك الصحة. لا أنا؟ روعة ما سمعتكش. قصت صوت. باهي روعة تسمع فيها؟ ما شاء الله قص مش مشكلة. نتعداو الكاستيون بعدها. دونك احنا هنا مش مشيو. دونك قلنا montrer que le pH d'une solution aqueuse d'un acide voilà des acides s'écrit sous la forme bon des deux acides هنا que soit parce que les deux acides sont faibles. Donc on va commencer par écrire l'expression de la constante d'acidité, toujours le fait qu'on a donc là on a alors lorsque on a un acide faible, alors méthode toujours il faut écrire l'expression de Ka. Alors je rappelle là l'expression Ka égale la concentration de la base conjuguée c'est A moins à l'équilibre fois H3O plus divisé par concentration de AH à l'équilibre. C'est donc, je vais faire donc, un autre déroulement. Donc, je vais remplacer A moins par YF. Je conserve la concentration de H3O plus. وبعد ال AH نبدلها l'expression من tableau C moins YF. Bon, je نعمل تو نخرجوا C en facteur. يولي ناخذ ك A égale تبقى لنا YF donc هنا H3O plus à l'équilibre نحطو C en facteur 1 moins YF sur C. وتظهر لنا هنا une autre expression donc تولي هنا égale à YF sur C C to F facteur H3O plus divisé par 1 moins to F. Donc باش نكمل l'expression تاعنا donc هنا يلزمنا نعملو approximation. شنو l'approximation تاعنا هنا؟ لازم ناخذها أن toujours يعني مش نقولو l'acide est faiblement ionisé
qu'est-ce que signifie taux F inférieur 0,05. هنا نردوا بالنا ثم فرق ما بين faible مو ionisé et faible. Donc faible taux F inférieur à 1 ou faible مو ionisé taux F inférieur à 0,05. Bon, بعد l'approximation هذه نجم نولي نقولوا أنه taux F est négligeable devant 1. Donc et ce que va donner KA تولي نختزلوها taux F facteur H3O+. ايه نتوما علينا كان نعوضوا l'expression تاع taux F. donc بلي طلعناها précédemment معناها بلي عندنا KA égale 10 puissance moins pH sur C, هذه الريلاسيون اللي بيناها précédemment fois H3O plus 10 puissance moins pH وتولينا 10 puissance moins 2 pH sur C. في الاخر باش نوصل نخرج ال pH donc on applique le log يولي عندنا log de KA égale log de 10 puissance moins 2 pH. Bon, log de 10 puissance moins 2 pH moins log de C. هنا فضل هذا C moins هذه moins pKa هذه égal moins 2 pH moins log de C. Bon, bien sûr كان باش نهزو 2 pH le premier membre ونرجعو moins pKa le deuxième membre. هنا نختزلو donc تعطينا l'expression اللي احنا عشنا بها تولينا pH égale 1 demi facteur de pKa moins log de C. bon هنا ما نعرفش فماشي شكون عنده ما يستفسر كان في هذيا. هنا ما نعرفش اسكو جوهر جاكوبي ما نعرفش شنو روعة واضحة ديمونستراسيون. مسيو فما اوتر ميثود خدمت بها عملت الهاش 3 او بلوس الكونسنتراسيون معناها نتاع الهاش 3 او بلوس ايكال الكونسنتراسيون نتاع الا موان من التابلو دافونسمون اللي عملناه ولات نتاع ا ايكال هاش 3 او بلوس او كاري. اي فاهم. ومن بعد عوضت الاهاش بسي موان ايكغيك اف اي والهاش 3 او كاري هي 10 لا بويسونس موان 2 بي هاش سور سي. عملت الايكغيك اف معناها نيجليجي وبعد عملت اللوج كيف اي صح. دونك تبقى كأن هي نفسها مش هكا معناها احنا معناها سوف معناها كتبنا بالتو اف. انا شنو علاش ما حبيتش نرجع للاكسبرسيون اللي بديناها من الاول انه ا موا و اش 3 بلس هما نفسهم فهمتني ونبدل الكاريه ذيك باش ونخلي من اللوطه. حبيت نظهر تو اف وتو اف الكل فهمتني باستعمال الكرولاسيون اللي احنا استغليت الكاستيون الاولانيه اللي قال لي خرج لي تو اف اون فونكسيون دو بي اش و سي. فهمت شنو الحكايه؟ انا كنت ما عطاهالكش صحيت لكن ما خدمناش احنا صحيت تولي خدمتك انت خير اسهل اي مي خاطر انا تو خدمت بالطريقه ذي خاطر تبعت الاكزرسيس. فهمت كيفاش؟ معناها انت بالطريقه اللي كان من الاول بكل مثلا جينا كاستيون وحدها من الاول هاي ايطابلي هما وفماش تمهيد نولي بالوقت كلامك انت نخدم بالطريقه هذيك تولي اسهل. مي حتى في بالك في الاغلبيه احنا في الاغلبيه في ليزيكزارسيس تو نلقاو انه يعطينا منهجيه وكاستيون قبل وكاستيون هكا من حاجه باش يحب يوصلنا خدمه معينه يعني باش نتبعوا عليه باش تبع عليه بالضبط هكاك. سي نادرا وين نلقاوه من الاول بكل يجي يقولوا هاي تفضل يقول لك ايتابليغ ليكسبرسيون دو بي هاش دان سيد فابل ولا دون باز فابل ولا هكاك. فهمتني ديما مثلا فما خدمه اخرى ومن هي مش نوصلوا اللي حشنا به. فهمنا؟ باهي اوكي دونك نواصلوا بعد نرجعوا. باهي
alors l'exercice بعد question بعدها. bon باش نرجع. donc قلنا تو on déduire les valeurs de pKa1 et pKa2 des couples associés respectivement donc pour les deux acides. donc باش نرجعوا l'expression de notre question B حنا تو هنا l'expression de pH اللي خرجناها ناخذ منها pKa مش تكون égal 2 pH plus log de C. donc tout simplement نعوضوا هكذا les valeurs يعطينا pKa1 égal 4,8 وفي الثانية تعطينا pKa2 donc égal 3,8. bon c'est juste application numérique. bon إذا نتعداو question 4. on ajoute à un volume V1 50 ml de la solution aqueuse de AH un volume VE d'eau pure. Le pH du mélange est alors pH 3 égale 3,8. Déterminer le volume d'eau ajouté. bon simple, il suffit d'écrire l'expression de pH 3 جديد بعد donc مزدنا الماء donc يولي ديما يبقى هو acide faible donc un demi pKa 1 puisque il s'agit de l'acide A1 moins log de C3. donc C3 c'est la nouvelle concentration après l'addition de l'eau, sachant que C3 c'est la concentration C, la première C, fois le volume prélevé et V1 divisé par le volume total V1 plus volume de l'eau. bon l'amalie est simple, il suffit de chercher l'expression de log, donc là log de C3 par exemple, ceci va donner log C3 égale pKa 1 moins 2 pH3 سهلة. donc نجم نحسبها هكا وحدها ولا tout simplement donc من الأحسن نمشي ناخذ expression donc باش نحصلوا على C fois V1 sur V1 plus V de l'eau égale 10 à la puissance pKa1 moins 2 pH3. bon produit des moyens ainsi de suite. donc un raisonnement donc يعطينا par exemple C fois V1 est égal V1 plus volume de l'eau fois 10 puissance pKa1 moins 2 pH3. bon enfin on a CV1 donc on peut diviser par 10 puissance pKa1 et puis نقلوا le V1 le premier membre. معناها العملية مش تولي كان نخدموها par exemple شوف C fois V1 sur 10 puissance pKa1 moins 2 pH3 égale V1 plus volume de l'eau. bon واضح نجيب volume V1 le premier membre وهذه 10 puissance moins etc كان نطلعها الفوق نقلبه في السيني donc نتحصلوا على par exemple هنا volume de l'eau donc باش يكون C facteur fois 10 puissance de pH 3 moins pKa1 moins 1 le tout fois V1. l'application numérique va donner 265 millilitres. donc هكا نكونوا كملنا donc l'exercice هذا. bon نتعداو partie